ngeden-ngeden. Kayak gitu. Ah. Wih, Déwa Ratu. Sing ada kéto. Ngiring. Enak pada sigra-sigra. Lantur kumargi. Wah. Waduh. Né putrane Ida Wali Mata. Wih, jegég. Nih. Né bedemenan beli tangkil ka Karang Kuprian. Jeg maan merta utawa. Nah. Asal wong ka Karang Kemudian, mangkin Ida Ayune Déwa Ratu ngalah sang. Ampun kuwi panyeroan, Dut. Panyeroan, panyeroan ngenep-ngenep kok. Ngenep-ngenep panyeroan. Kan enggak ya. Menyen ngenep-ngenep apa nyen bangun ya? Nak lekad di dalan itu. Nyoman engken. Sama kena ya, kira-kira. Ya, iya, ketakut ngelawan kinan. Apa, Pak? Yang arah tujuan. Titiang rauh tangkil napak sedih. Gumanti wénten sané dahat mapan. Aduh, sira Rakriyana. Paman, paman patih, kénten kasanan Déwa Menteri. Kadiang pun. Kadiang dia para lawan. Napi mahawenan Gusti Patih, semangé mangkin nangkil ring ajeng Ida Déwa Agung Istri, pinab wénten jagi pacang wirasang Ratu. Men kapakinten luung ni cara beli. Ngoyong gitu. Itu. Mung tegaran mererot, ini ngajak lu. Yén aliang beli cara Bali sing kéto. Bali Dajo. Bali Dajo. Bali Dangin. Bali Dangin. WC. Jelek misalnya. Nah, tegal ini menurut ini nak tegal. Tegal, tegal. Apané kecacat, Mas? Hah? Apané kecacat? Oh, ini loh ya. Yang cara meliyeh. Cara meliyeh, eh? Bocor. Bocor. Ah, bocor. Cening. Cening. Ini aku agak long. Nang tegar Nyoman mai mererot. Ah, cakepnya. Gaya aja nih, Man. Jadi ini cang Mang Mini sini ya. Man, kenapa terus, Mini? Ayo, Nay. Begitu, ayo. Apa main, Nay? Itu tuh. Ya. Itu. Oh. Udah. Hah? Itu tuh. Udah, ya. Ye. Gede aja, ya. Sama kena lawan. Awak kan titiang rauh, titiang tangkil mriki kadi atur titiang. Mudahan amuat bisa. Amuat Tuan titiang. Nah, enak, padahal. Inggih napi jagi wirasang tangkil durus-durus Ratu. Mapan sira Sri Narendra. Mawehaken duka lawan kaki ulun. Natan mete berayan angiring pinantu. Oh, duaning titiang. Oh, balik muda, ada di kanan kaki. Akrab kaki aku. Ini gak mesti yang mau makrab kami, ini ampun jadi berpuasa. Oh, mangkin jagi makrab. Serat nama kéné. Men, sing Ida Dané Ratu Hyang Istri. Kautus olih Ida Sang Prabu. Ring Ida Déwa Agung Istri mangda budal mrika sendirian. Men, ngiring budal maksud itu kan menjauh, Bang, nganggo tempat bantal, itu maksud tiangé. Mana iring budal kan nganggo di Itu sing ngaba tiban bantal, mai, ya, ngaba cerowok, ya. Ah! Men jani iring budal, nak sesuai dini. Kan jani mau upakara. Jani kan mau pamit ke puri. Oh. Ngaba tiban bantal. Budal, semua kan tidak aja. Ah, kan mau pamit, ngaba tiban bantal. Sing ngaba tiban bantal. Dané Gusti Patih. Ah. Ring Ida Déwa Agung Istri. Oh, tidak, tidak. Jauh, mau jauh, mau ngadané. Jauh. Nang makaninganipun akan salah penang. Iwang penampilan dia. Mapaning ulun dinutup angiring inyanika mawali budal malih kanang. Tiang nunut pawecanan Ida Sang Prabu, mangda titiang iring Palungguh Cokor Déwa. Budal punika ka dirah-dirahnya. Mapan sira budal. Wangde angamet inganika piyambak parameswara. Kan budal medawa mah. Wani Ida Sang Prabu. Wangde ngambil Cokor Déwa mantu Ratu Ida Sang Prabu. Pokokné sing aba bangkit, pokokné bantal. Ada. Artiné néné ulian semua bén jani. Bong, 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 bong. Bang, celo barang. Ulian jani. Batal pernikahan prawedding, bong. Aku nangis. Mangkin-mangkin Gusti Patih, yén titiang waliang, Gusti titiang mrika ka puri, nah napi iwang Gusti Agung titiang? Oh. Wénten ké iwangé? Iya. Bisa ngayah niki. Jelas. Jelas. Apané jelas? Pasti ada sesuatu yang tidak itu. Nah, sesuatu yang pun. Baru Gusti matur. Mapan makuéh ikang jana nakan sapaksa pinganiku menékang. Nah, kéné, kéné, kéné. Mapan liu panjakan dini di Kediri Raja. Sing setuju. Sing setuju. Aduh, mapan pinganiku. Tapi sing anak kirang sira walu naté kirang ngelaraken liang diri kurang jaga. Amin. Sawiréh ibunya dia bisa lihat. Karena itulah yang menyebabkan rakyat Kediri Raja takut. Lembo potong cara lindung, lembo punya. Aduh. Mai. Eko, eko, winaya, eko, ada, yang kéné sing percaya yang kedua agung dengan waliang. Pasti bau menayan tidak perlu dengan Gusti Patih lah wilayah deh. Beli ikut-ikut main beli kena uang suap asli dah. Oh, senang. Pasti lasan ini ngajak nih gembrong nih ngajak ini. Lasan, lasan nih. Lasan. Ida Déwa Agung. Mun Sang Prabu dikit dikit nih. Apan wus pasca tikanang bau rasa ingsun pinaka duta bepraya malih. Pasamuan agung nak suba pragat, SK sudah turun, pokoknya ada plak, tidak. Pokoknya suba tadi. Yo, Bang, salah, Sang Prabu. Salah kok kita pasti beli provokatornya nih. Waduh, nenek aja Sang Prabu. Rakriyana Madri Patih Nista kaya gitu. Iya. Lelasan, Ibu. Nah. Lelawang, Ibu. Nah, alu. Ah. Yang mungkin ini pola kesenangan macam itu mau patih salah kata. Yang kok kene wikas Gusti Patih Sudarman dadi patih. Gitu. Iya, sak kéto. Kan, di tanah kesaktian Darma bukan yang tanah lah. Duh. Duh. Coba, coba, coba. Coba dia. pelaksanaan jagat raya. Né pang tawang cai, rakyana Patih Madri pinaka tambeng dana, mula bakal ngawé né bakal. As, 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 as. Lewat emosi, emosi, emosi. Emosi, emosi. Yan kawenanga sira Sang Prabu kinonakan mrangkep pacang kana wicara. Loh, loh. Bengkung saja. Yen kéné Déwa Agung Putri sing bicara, Ida anu satria dané. Kenep Déwa Agung Istri sing kayun budal. Waduh. Ya. Sampun pacang ingkang kaurasa ulun. Kok berangkat? Ulun kaya awak kita mana? Ingsun kan arep, ya, Déwa Agung modén muliang, muliang Gusti Patih muliang. Orang kéné asang kan. Kénten, ya. Iki agak banyak genit, ya. Apa itu penting lagi? Kan kondisi Ayo, mari kota sana, ha? Coba. Ya. Tahan, tahan. Tahan, tahan. Tahan, ini, ini, ini. Ini, ini, ini. Bang Gendut cek galuh, eh. Orang kayak gitu. Nah, nah, udah, gua lawan, lawan. Yuk, tes, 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 tes. Yuk, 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 tes, tes. Lawan, yuk. Boleh, boleh, ya. Ya, ya. Rasan ini, ini, rasan ini, ini. Lawan, lawan. Bawa pakai ini. Ya ampun, saya. Ayo, ya. Alah, pinang yuk. Hati, hati. Ada lagi dong, jadi. Ya, Dewa. Sudah, sudah. Mas kelas itu kan. Nangget di bawahnya. Gusti Patih yang teka. Betul. Adi, Anggis, Adi, Anggis. Ternyata gede, eh. Nek nyang pergi nol sam-sam sam di luar budak dulu. Gen, nyang boleh. Wah, wah. Kan ingsun kan arep. Pokokné sang sing nyak begini. Nah, pokokné sing nyak. Oh, ini méméné. Ada ceniknya méméné iki. Nah, biasaan lambang méméné. Jani posisi pokoknya. Ya, itu kebayang-bayang, ada kenapa? Nah, ini tangga ini sing. Oh, ibu titiang kepaik kebayang-bayang arep. Aduh, semua kena anak buahnya. Nah, boleh nak. Titiang kewaliang titiang ratu. Sampai, sampai pejah. Sampai, sampai pejah. Titiang sayang pakai material. Kepaik kebayang-bayang arep. Apa salahnya? Apa salahnya? Ingsun kawruh nglaraken ané sian luh Ratu. Ida Yanak Tandura Sambel Ratu. Duaning kasenga nglarang panestian, méméné bisa ngeliak, pianakné sinah bisa ngeliak. Nikang panak liak, Ratu. Cecep panyeroan liak. Matangi, matangi, Ratu. Ini antian nista dama, nista dama, walu, kata dia. Muter lima, muter lima menit. Malih pidan untuk malih. Pasti lagi pertanyaan. Ya. Ini bagian ide yang akan tindakan Ratu. Jangan jelas, Ratu. Yang aku nuki. Amin. Sira Ratu. Luwih seneng mabener katemu lawan singan itu. Kesamatan aja ya, teh. Dateng pinaka dutan irang sira Sri Narendra. Nah, sedeng becik titiang rauh tangkil puniki kacunduk sareng Ida. Tiang kautus olih Ida Sang Prabu, jaga ngwaliang putra dué. Makriana Madri, pok kita datang. Wéh, Kriana Madri. Ini pulang tuh. Oleh sebab sira, turun sira walu nating. Dong kok kéné dikasih dadi patih, kén bukti anak wah kéné, Diah Ratna Mangali. Latihan tangan linggih, piu. Ya, cara sing wayang si panan, eh. Itu maksudnya menutup lawan. Ida tugas cai mai. Ngiring jangan madan ana Prabu Bima. Prabu Kediri teka mai. Ngiring para pajak. Itih panak paling akeh kira. Apa mulih-mulih? Nah, bener ya, nih. Pidan idih pianak wakéné. Ajak liu lem situ main tekon wagung saya main idih. Apa kayu pulih tu? Ah, kayu pulih. Mula seken sakti ya kayang mik ya. Abang mulih-mulih, abang apa sucian, abang mas-mas main, ajak liu main tekon wagung bawa main. Nih jani uyang awak main uyang. Mister kamu ini, anak walu kata dia. Jak nistang si Dun Wagung ini. Wih, mana anak ini alas? Mana anak walu kata dia, dia alas. Dia kuasa alas. Pacing, pacing. Dong mara walu nanti yang dialas, nyang kalian sing ngeralas, nih. Sekarang. Ah. Mana ini alas aku? Aku beraus anak, aku beraus anak. Jadi orang apa salah dia? Ya, salah. Ya, sing anu, ning, ning. Apa ya nih? Malah kita buang kunci man jadi. Macam bakso nasi ya. Menawa sampun pasang inganika kawaulan. Dah liu ngeraos, Den. Duitnya nyuki kadi paurukan. Dateng ing kéné amrih sida kinganika tuaya. Mapan makuéh ikanan jana bareng kanan Kediri Raja. Natan sapaksa sira Sri Narendra mangké pranak. Cutet sampun malih makéh raos. Titiang mundut pawecanan Ida Sang Prabu jati kadi baos. Dumun mriki Ida Sang Prabu mapairing banyak ngambil putra dué kémaon jam setujuin ké banyak. Maka sejatiné banyak ada Kediri dan setuju. Awan suka ingat itu. Angawé mapanes ikanan Kediri Diraja. Ikanan Sultan, ikanan panah kiat mangkana. Mapan diterang Palungguh Ratu keseduh bisa lihat. Panes jaga ada ring Kediri Raja, mika mawen kawalian mriki ke Diraja. Adi yang adi, wong apa anak lo? Cara wacane, panahne macan, nyane pasti macan. Inahne macan, panahne macan, barang. Baik, Pak, Pak, bisa macan. Jan sampun mangké. Iya, iyalah. Yan macan, macan, panahné. Ning, ning. Jadi tanang lawan. Bani sing nyebut jarak mengalih bisa goyah. Jadi semua mati. Hei, hei! Walu nata kalah. Walu nata nggih. Inaka yayateki matri kaweti angarep anut. Kadén di jaka mekina bakal ngarep nyai. Yakan menget pinaka dutanirang sinareng. Ya sing meh pasti duta ikanang. Ya sing inget-inget ijang lancar adi duta. Meh sepuh buat ini. Laki anu matri. Aku. Wah.